Jest godzina 13 i dzisiaj już jest po deszczu, gradzie. Jeszcze brakuje śniegu i trąby powietrznej. Ciubary. Klara, dej pokój. Zaiste dziwne dzisiaj anomalia pogodowe. No to cóż zostało zrobić, jak nie knurzyć w chałupie. Zabieram Was dzisiaj na wycieczkę w piękne, egzotyczne rejony. Bo po tym jak nagrałem film o hucie metali nieżelaznych Szopienice w Katowicach, czyli akcji serialu Ołowiane dzieci, który być może, obstawiam, w większości już widzieliście, zauważyłem sporo komentarzy, że Niklas, to nie ta huta, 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 to nie ta huta. Pochyliłem się nad tą kwestią. Z jednej strony faktycznie to nie ta huta, ale z drugiej strony to ta huta. Dziś właśnie opowiem Wam, na czym rzecz polega. Serial oceniany jest ogólnie dobrze. Myślę, możecie napisać w komentarzach, czy Wam się podobał. Mi osobiście się całkiem podobał. Oczywiście to jest serial nie opowiadający stricte o faktach tych wydarzeń, tylko jest nimi inspirowany. Ale mimo to uważam, że niektóre rzeczy są tam dziwne i nie powinny się tam znaleźć. Na przykład nie rozumiem tego, dlaczego są tam wymienione autentyczne postaci jak dr Wadowska-Król, jej pomocnica pani Wilczek, jak choćby Gierek, Ziętek, Grudzień. Pomija się całkowicie postać pani Bożeny Małeckiej-Hager, która była nie mniej zasłużona niż dr Jolanta Wadowska-Król i z niej się robi jakąś Beger czy tam Berger, która dodatkowo jest postacią taką, no niby trochę pomaga, ale nie do końca. Nie czaję tego zabiegu. Można się tam, że tak powiem, przywalać do wielu rzeczy, ale ogólnie myślę, że warto rzucić okiem. Albo przyjść na Piekarską do Bytomia i obejrzeć na telewizorze, który leży pod ścianą. Fajny. Samsung. I zaś zaczyna padać deszcz, a ja oczywiście bez paryzola. W ogóle, żeby się dokulać z Bytomia na Szopienicę, to jest jakaś dzika, nieludzka wyprawa. Jak nie ma pociągu, którym można by tam dojechać, to trzeba pierw zajechać autobusem do Katowic. To bez estakady to jest jakieś 40 minut, jak nie 50 przy korkach. Potem trzeba przejść na tramwaj, nim przejechać jeszcze z 20 minut, jak nie więcej. To wychodzi cuzamen do kupy tyle, że można by za ten czas dojechać stąd do Krakowa. Także kiedyś mówiłem, że GOP i GZM i ogólnie tutaj rejon konurbacji górnośląskiej jest dobrze skomunikowany, to już dawno zmieniłem zdanie. Nie jest. Cugi się szczepiły dupami. Słuchajcie, gdzie w końcu tak naprawdę było to pokazane w serialu Osiedle Targowisko? Nigdzie. Takie nie istniało. Ta kolonia robotnicza, którą widzimy w serialu, tak naprawdę znajduje się w Katowicach, owszem, ale nie w Szopienicach. Jest to kolonia Alfreda. Ale jest ona oczywiście oparta na prawdziwym miejscu, które znajdowało się obok huty trującej ołowiem. No i gdzie to było? Pokażę Wam. Poniosłem dla tego materiału niemałe straty. Zgubiłem czapkę. Wypadła mi w tramwaju. Jak ktoś znajdzie, to oddajcie. Zawsze chociaż łapkę w górę. Wyłączcie adblocka, to kupię sobie nową. Jak już wspominałem, ten serial Ołowiane dzieci, ani jedna jego scena chyba nie jest nakręcona w sumie w Szopienicach. Tam, tak jak już mówiłem, to osiedle serialowe Targowisko gra kolonia Alfred w Katowicach, która leży na obrzeżach Katowic. Ten kościół, w którym się tam odbywają liczne sceny, to był kościół z Zabrza, gdzie tak w zasadzie naprawdę było to osiedle i konkretnie to miejsce huty, które truło. Tu! Na pewno jak oglądaliście jakieś reportaże o dr Wadowskiej-Król, czytaliście artykuły, oglądaliście jakieś filmy, między innymi mój, to zazwyczaj na nim pokazuje się dawną hutę Utyman, dawną hutę cynku. I ten charakterystyczny budynek, bardzo ładny, zaprojektowany od Georga i Emila Silmanów, tych co Sząbierki, elektrociepłownia Nikiszowiec i tak dalej. No i na czym polega te nieporozumienie i dlaczego to właśnie to miejsce jest tak często pokazywane? Bo w tym gmachu, który był cechownią dawnej huty Utyman, znajdowała się następnie dyrekcja huty metali nieżelaznych Szopienice. Tylko że upraszczając sprawę, huta metali nieżelaznych Szopienice to był tak jakby kombinat hutniczy składający się z kilku hut.
I nie tylko. Ona powstaje dopiero w roku 1972, a huty na tym terenie, które w skład potem tego wchodzą, powstają już w pierwszej połowie XIX wieku. W 1927 roku w skład spółki Gisze S.A. wchodziło 9 zakładów zlokalizowanych w ówczesnych gminach Dąbrówka Mała, Roździeń i Szopienice. I są to huta cynku surowego Paweł, huta ołowiu i srebra Walter Kronek, główny bohater, prażalnia blendy cynkowej Reke, dawna huta Reke, huta cynku surowego Bernard, prażalnia blendy cynkowej Lires, walcownia cynku Szopienice, huta cynku surowego Utyman, czyli tam właśnie, gdzie kręciłem się w moim ostatnim materiale i gdzie te resztki tej zabudowy są najczęściej przy opowiadaniu tej historii pokazywane, huta cynku surowego Wilhelmina i prażalnia blendy cynkowej Zeiger. No i to właśnie te zakłady, nie wiem czy wszystkie, ale one później stają się częścią, wchodzą w skład tej ogromnej huty metali nieżelaznych Szopienice, którą to właśnie możemy zobaczyć w serialu Ołowiane dzieci i która to właśnie była sprawczynią tego skażenia terenu i całej tej tragedii, która się tu wydarzyła, która w zasadzie nie tyle się wydarzyła, co tak naprawdę ona trwała, bo chyba tego nie wspomniałem wcześniej, ale szkoła specjalna w Szopienicach została założona już w 1913 roku, czyli na dobre jakieś 60 lat, zanim dr Wadowska-Król i Bożena Małecka-Hager zaczęły tam działać, czyli już wtedy tam było wielkie skażenie. I już wtedy najprawdopodobniej powstała ona z tego, że po prostu te miejscowe dzieci cierpiały po prostu na liczne choroby przez właśnie to zatrucie ołowiem, ale nie tylko ołowiem, bo to nie jest tylko tak, że huta ołowiu truła, truły wszystkie. Szopienice, Burowiec, Dąbrówka Mała, trute były z każdej w zasadzie strony wszystkimi tymi zakładami. W 1847 roku w tamtym rejonie powstaje huta Paweł, Paulus Hütte, też w tamtych rejonach. W 1864 roku powstaje huta ołowiu Walter Kronek. One następnie się łączą też w jeden zakład. I w 1870 roku jako kolonia Dąbrówki Małej powstaje w Burowcu Pauls Kolonie, czyli kolonia Paweł dla pracowników właśnie tego zakładu. To jest właśnie to, co w serialu nazywane jest targowiskiem. To określenie targowisko też nie jest bez sensu, bo na tą Pauls Kolonie mawiano też Marktplatz, czyli właśnie targowisko, torg, handel. Zaraz obok niej znajdował się właśnie plac targowy. No a gdzie to rzeczone osiedle tych jednopiętrowych, ubogich dość familoków, bo to nie była taka zabudowa fajna jak na przykład, nie wiem, na Nikiszowcu choćby, gdzie one się znajdowały? One znajdowało się właśnie tutaj, w tym miejscu, gdzie dzisiaj mamy skwer Hilarego Krzysztofiaka. Te kilka, a w zasadzie chyba kilkanaście tych ubogich familoków, kamienic stało w rejonie tego placu. Ten plac targowy był tam na drugim jego końcu. No i ciężko Wam coś z tego tutaj pokazać, bo jak zapewne po lekturze o tych wydarzeniach, albo choćby po obejrzeniu serialu, możecie się dowiedzieć, że tego już nie ma. Wszystkie te domy zostały zburzone, te rodziny zostały przeniesione. To prawdopodobnie było, w serialu jest mowa chyba o 250 ludziach, w rzeczywistości chyba było ich około 400 lub więcej nawet. Zostają przeniesieni między innymi do nowych bloków na Dąbrówce Małej. Tutaj nawet, tak jak mówiłem, zostaje stąd zerwana ziemia, wszystko zostaje przeorane, zasadzone drzewa i dzisiaj mamy tu taki niepozorny placyk, czyli skwer Hilarego Krzysztofiaka z placami zabaw do dzieci. No a gdzie w takim razie znajdowała się ta huta trucicielka, czyli dawna huta ołowiu Walter Kronek i ten wydział huty metali nieżelaznych, zwany powszechnie wśród miejscowych Blajuwa, który tak najgorzej truł. No właśnie tu za mną, gdzie dziś są zakłady Baterpol S.A. I pomimo, że tak samo jak tu nie ma osiedla, to tam już nie ma huty, ale jest, słuchajcie, ten mur, który odgradzał ten wielki, trujący zakład od tego osiedla, które znajdowało się tutaj. No ja nie wiem, gdzie dokładnie te kamienice stały, ale przypuszczam, że mogło to dzielić dosłownie jakieś parę metrów. A co ciekawe, pomimo że już oczywiście nie ma tam huty ołowiu, to zakład Baterpol S.A., jak można wyczytać, zajmuje się recyklingiem złomu akumulatorowego, złomu ołowiu i surowców ołowionośnych. No tam na teren zakładu raczej mnie z kamerą nikt nie wpuści, ale jakbyście przy oglądaniu serialu rozkminiali, w którym konkretnie miejscu to było, bo faktycznie wszyscy pokazują tylko dyrekcję
czyli dawnego Utymana, a tych rejonów raczej nie, no bo nie ma tu za bardzo co pokazywać, no to huta była tam, a osiedle było tu. O czym ja na przykład nie miałem zielonego pojęcia i myślę, większość ludzi nie miała, jeżeli ktoś nie pochodzi tutaj z tych rejonów Burowca albo Szopienic, że to akurat znajdowało się tutaj, no bo nie ma już po tym śladu. Także czy się komuś ten serial podobał, czy nie, na pewno jego zaletą jest to, że ja i wiele ludzi po obejrzeniu go coś poczytało i się o tej całej sprawie dowiedziało. Dziękuję Wam za uwagę. Docencie, że żeby 5 minut poopowiadać, walcowałem tutaj godzinę z Bytomia i jeszcze zgubiłem moją ulubioną czapkę. Nie wiem, jak się z tym pogodzę. Stawcie łapkę i papa. Już takiej mycki już nie kupię.